Ахәаша 113 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара амш 25-тәаҿы бжьы зҵаарак ақәгылан. Урҭ рахьтә хԥа рыдыркылеит, иаанхаз ԥшьба 75 рзы иахәаԥшраны иҟан. Асессиа иалагаанӡа адепутат Гиви Кәарҷиа аҳәынҭқарратә маҵуарауааи адепутатцәеи рхашәалеи нырхуа рзы азакәан апроект иахәаԥшразы адепутатцәа ирыдигалеит. Ари азҵаара амш 25-тәаҿы иқәгыламызт. Ишәгәалаҳаршәоит ари азакәанпроект иҳаҩсыз аилатәараҿы актәи аԥхьараҿы ишрыдыркылаз, нас аԥсахрақәа алагаланы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц. Гиви Кәарҷиа игәаанагарала, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны абжьыҭара аилагарақәа аманы имҩаԥысит. Иаман апроцедуратә аилагарақәа, са сызҿу абжьыҭира ауп. Насгьы ҳаппаратура мзызқәа иахҟьаны шьоукы рыбжьы рзымҭиӡеит ишахәҭоу ала. Уи азоуп ирыдызгалеит иахьа сколлегацәа, убри даҽазнык нас ҳхынҳәырц убри азҵаараҿы. Убра ихадоу, нас, убри апроект аҿы ҳара иҳамаз 3-тәи апрель, сынтәатәи ашықәс убри азакәан аус аурц. Убри аан Гиви Кәарҷиа иҿагылаз адепутатцәа ҟалеит, избанзар иахьатәи аилатәара зызку ирыдрымкылаз егьырҭ азҵаарақәа рыхәаԥшра акәын. Аҳәынҭқарратә маҵуарауааи адепутатцәеи рхашәалеи инырхуа рзы азакәан апроект даҽа еилатәарак амш 25-тәаҿы иқәгылазароуп, рҳәеит гәыԥҩык адепутатцәа. Са сзҵаауеит, сара шәа шәоуп сзызҵаауа. Абри абжьыҭира ҟаҳҵароу иҟаҳамҵароу повторно сзҵаауеит. Шәақәшаҳаҭымзар, мамоу шәҳәа. Шәақәшаҳаҭзар, ашәҳәа, иқәҳхоит. Сессиа продолжение цо. Ҳара ԥыхьа угылан иуҳәеит, ҽа адырҩаҽны иҟалоит ҳәа. Азҵаарақәа ҳрылгеит, урҭ азҵаарақәа. Актәи азҵаарагьы аригьы. Ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи ҳәа ицоит. Ҳара ҿыц ҳалагома уара? Ҳазлаго ҿыц ҳцалароуп. Уи азҵаара ҳалгеит. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ адепутат Михаил Сангәлиа иажәақәа рыла, иахьагьы дазыхиоуп адекларациа харҭәааны ихашәалеи инихуеи ашәҟәы аҭагалара. Аха иахьатәи аилатәараҿы ари азакәан азы абжьыҭира дазыхиам. Шәаангыл, ԥхашьароуп, ахымҩаԥгашьа гәашәҭара шәызҿу. Ари хәмаргаӡам, ари законуп, по этому закону потом государство и люди должны работать. Адепутат Лаша Ашәба игәаанагарала, ари азакәан аус аурц раԥхьа ачынуаҩ изы азакәан адкылара ахәҭоуп, аха адепутатцәа уи аус адрымулац. Амнистиазы азакәан анрыдыркылоз атехникатә еилагарақәа ыҟан, аха усҟан ариаҟара аимак-аиҿак ахылымҿиааит, иҳәеит Лаша Ашәба. Адепутат Баҭал Аиба иажәақәа рыла, ари азакәан апроект иахьа адкылара заацәоуп, иаҭахуп аԥсахрақәа ралагалара. Урҭ аԥсахрақәа заа ирылацәажәаны иҭҵаатәуп. Ҳазҭагылоу асессиаҿ ус ҳаицәажәан ҳаҟан, алагалақәа ҟаҳҵозаргьы, нас ԥхьа иааиуа асессиахь убри азҵаара иҳадаҳкыларц. Аха ԥыҭҩык ҳколлегацәа рыбзоурала иахьа абри азҵаара ицәырган. Сара ус сгәы иаанагоит, иара ишықәнагогьы, ԥхьаҟа иааиуа асессиаҿ убри азҵаара зегьы ҳадгылоит, уи азҵаара егьи хәарҭоуп аҳәынҭқарра азыҳәан, аха абарҭ алагалақәа иҟаҵатәу ҳамццакыкәа зегьы еилкааны иҟаҳҵарц азыҳәаноуп, уаҳа зҵаарас акагь ҳамаӡам. Ашьжьымҭан аӡәгьы акагьы, алагалақәа иҟарҵаз аӡәгьы акагь ҳаимҭаӡеит. Уи азоуп, нас, ари азҵаара ус изыҟалаз, асессиагьы иахьатәи акәшарахь изнеиз. Абас ала, иахьатәи аилатәара амш 25-тәазы иаку гәаанагарак ахь изымнеит адепутатцәа. Аилатәара аркын егьырҭ азҵаарақәа ирыхәаԥшаанӡа. 20-тәи ахәҭаҷ азакәан мшаԥымза 3 рзы аусура иалаго-иаламго иаарту зҵаараны иаанхоит, зегьы зхьыԥшуа иалагалатәу аԥсахрақәа анрыдыркыло ауп. Пиар-кампанию не превращаем. Давайте договоримся правильно. Откладываем на следующую сессию. Если это ещё повторится, до этого, если вы меня смотрите хорошо, я призову вас прилюдно к тому, чтобы мы самораспустились. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.